Essaitté zindigi yíanor honó kisimor garanti sára aziya mori né háilla mori. For example hísabe bodda bodda diyan gótona, ekkán Indiyat, ekkán Malaysiar mazé. 1 minitor bútore onoráre añí buzái dim, faile video aré share goijjó, repost goijjó, faile beci gorí gorí. Te foila cúruttu Malaysiar mazé zeén gótona ede asé, aijja tó 2-3 din age, 40 zonor uore ekkán basor mazé Malaysiar student forainna fuain ókkol zadde thaimor mazé Malaysiar zeén ki Greekor rasta asé de asé, ére ekkán gari loiyóre accident ónor zoriya 15 zonor uore endilla student ókkol mara giyé, buzó né? Honikka demakot báfil né, ítarar zanaicór mazé mara zaibo de yían sirif Allah be zane de. Yar baade goto háliya Indiyar mazé endilla ekkán mamela óiye, endilla ekkán international flight ziyán niki ek zagattu ar zaga zadde, ére Indiyar ziyán niki Ahmedabad hoiyóre ziyán niki asé yíanor mazé endilla 230 hañsé hañsé passenger ókkol, yar baade ar kessú endilla zominor mazé asé de endilla manúic ókkol, 260 noó hañsé hañsé manúic Indiyar mazé mara giyé hoódde endilla zana giyé. Te ziín manúic mara giyé de asé, íin bekkún honó plane-or manúic noó. Plane-or mazé manúic mara giyé de asé, íin baade yó plane yían zaiyóre zominor mazé foijjé de uwá. E zominor mazé plane yían foijjé de atara homoyó ziín niki gór duar manúic ókkol lorasora gorédde asé, endilla manúic ó. Yar baade báiyain ól, aziya hodún manúic ókkol aró dhoilla bodhoilla cóñço cóñço accident ókkolor mazé manúic ókkol mara zar dhoilla bodhoilla hoóto. Toi háyat tákite bazi ól Allaré dóribolla bóli iman fakka uthíbolla kucíc goró.